Op, op. Sige. Endurance test. Oops! Darontan. Oops! Apay ngay? Nakaya? Nakapirmi ra yay? Ito na ako nan, pre. Tawag na tao yun. High altitude. No? Na nag-overheat. Ano? Puto na. Ups, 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 ups. Ano mo?